Ia, a o le i fai atu le tatou folafolaga, ia, ou te valaau atu i le Togamatua ia Fuimaono, ia, maia e pei ona e talosaga mai i lou avanoa. Mai lou avanoa lenei. Talofa. Ae ou te le i utufia le vai na momoo i ai le tui, le Tuiatua. Ou te faapai atu i le paia ma le mamalu o le malu nei. Ou te muamua ona ou faatulou ma ou faatalofa i lau susuga i le Matagaluega, tausi Matagaluega ma le faletua, le tinā malolo, manumalo. Ou te faapai foi atu ma ou faatalofa i le susuga i le Taitaifono ma le Laulau a Fono. Faatulou ma faatalofa foi i le paia lasilasi o le Ekalesia nei po o le Matagaluega nei a Lincoln. Ae o le a tautino le solo a le tamaloa pei o le alo o le tulai. Avea ia le leo faatauvaa e molimoli atu ai se agaga o le tamā, le afioga ia Fuimaono Lupematasila Nanai Nuualitia Filifili Tuivaiti ma le faletua ma lenei aiga. Matou te valaau atu ai ma le faaaloalo i le paia ma le mamalu le susuga i le tausi Matagaluega ma le faletua, le lasilasi o le Ekalesia, tupu ma ee, aemaise lalovaoa o le Ekalesia. Ona o le aso 14 o le aso Toonai nei, e atoa i ai le 98 tausaga o le tamā. O lea matou te valaau atu ai ma le faaaloalo, afifio mai ma tala mai aao, tatou patipatia le feulaina o lana keke i le maota nei o le Matagaluega. O le upu lea ma le faaaloalo, faafetai tele, manuia le aso. To le niu o le tuaoi. Ua maea foi ona sasa le aveo. Momoli le tatou faafetai ma le tatou faasagi i le tatou Tapaau i lagi. Pei ona avea ai le tausi Matagaluega o tatou sui i ona luma i lenei aso Sa. Ia, po o le aso Sa lona lua o le tatou malaga i lenei tausaga fou, 2023. Ia, o le agalelei ma le alofa o le tatou Atua ia i tatou e le faaitiitia. Faafetai aua ua ia taofi fau i malu o le tofolo o le Tuimanua. Ia, ae faasoa tuafoe e ala i le soifua laulelei o lau susuga i le tausi Matagaluega, ia, aemaise le faletua, le paia lasilasi o le tatou Ekalesia mai ona ao seia oo i ona iu. Ia, o lea foi ua uma ona fofola le fala o le auilia, ua uma ona aumai le feau o lenei aso, pei ona saunoa i ai lo tatou tamā. Talitonu la le faamoemoe ua nofo fale ia Satuiamaa. Ai o finagalo ia le upu folafola o lenei aso. Ua faatofusia foi le gogo ma siana i'a, aua le faasoaina o le Afioga Paia o le tatou Atua i lenei sa. Ia, momoli atu le agaga faafetai ma le faamalo i lau susuga o Leona Mafaufau, ia, tatou suafa i lau Tulimauvale, ia, mo le galuega maea o lenei sa. Lenei ua faafofoga, ia, le Ekalesia ma le Matagaluega, ia, aua le aumaia o le feau o lenei sa. Faafetai tele lava mo le lauga. Ia, agalelei le Atua i lau susuga. Ia faapea ona faatupuina pea talo i fusi, lou soifua laulelei i le tino ma le mafaufau. Ia faasilisili le agaga, ia aua lou fofoga i ai o le tatou Ekalesia. Faafetai mo le lauga i le sa. Faatalofa atu i le tatou Ekalesia masani, le gata Ekalesia ma le Matagaluega, i le saunoaga malamalama, Afioga ia Lupe Matasila Faatoina, ua avea lava ma sui o le Afioga i le Gafatasi, aemaise foi le tina o le aiga, paia o le aiga alii, e ala i le valaau faaaloalo, lau susuga i le tausi Matagaluega, faapea foi le faletua, le paia maualuga o le tatou Matagaluega ma le Ekalesia. Momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Tama Matua, lau Afioga i le Gafatasi, Tafua o Suafa, Ekalesia. Lau valaau faaaloalo, ia, matou talia faatuaeleele. Tatou feiloai i le Aso Toonai, ia, pe a tusa ai ma le finagalo alofa o le tatou Tapaau Sili i le Lagi.